Maupay nga aga, mga lods. Adi kita iton bungto iton Pinabacdao na. Adi Barangay Luktob ngan Barangay Katigawan. Adi. Nagbabaktas anay kita ngadi. Mga lods, an aton kakadtuon, amo ini an proposed project iton provincial government. Amo an pabahay. Mga dako gihapon ini an iya site. May-ada mga 10 hectares. Adi, babaktas pa la kami ngadto hiton site. Nagtikang kami didto pagbaktas sa Barangay Luktob. Pakadi na kita Katigawan. Nasakupan ini, mga lods, hiton Pinabacdao, Western Samar. Hala. Hapit na, harani na iton site na pagtitindugan iton mga pabahay. May battery adto, par. Diri maglubat. Ini nag-una ta aton mga engineer, mga geodetic engineer. Bali, may mahabol pa ngadi na taga-DP. Nakadi pa. O, adi na. O, maupay, maupay. May-ada mga sobra 1 kilometro tikang diha Katigawan, aw, Barangay Luktob. Adi kabot ngani iton Barangay Katigawan. Taga diin na? Adi. Ay, sir. Ay, may mga kuan dito, sundalo. May mga sundalo dito. Ato ra mayor, actually. Ah, okay, okay. Thank you, thank you, sir. Ato ngay-an didto ira mayor, naghuhulat. Ato iton kampo iton sundalo. Ha? Ani, katapon namon iton mga, an aton mga kasundaluhan. Sir, say hi. Hi, sir. Say hi. Say hi, sir. Sir, mapakadi pa la kami, sir. Adi, nakatapon namon mga kasundaluhan. May ranger pa gud. Okay. Hi, sir. Diri kami tigara. Thank you, sir. Amo ba? Ato nakatapon namon. Tikang pa la didto han site. Okay. Adi pa iton iba. Makuan pa kita, ma'am? Adi pa gud hira mayor ngay-an. Hira mayor, adi ngay-an. Mayor, say hi. Adi pa an iba. Nakauropod an mga kasundaluhan. Sir, taga provincial engineer kami, sir. Sir. Sige. Ato taga OPAPRU. Okay. Amo iton iyo pa na. Yes, sir. Padayon ko na kita. Mapadayon kita. Oh, vlogger. Okay. Ayun. Aksyon, aksyon. Aksyon padayon. Aksyon. Aksyon padayon kita. Kadi Mayor, sige. Say hi, Mayor. Ano di? Adi pa, katapuan pa naton it amo mga security. Adi. Padayon la kita ngadi ha barangay. Good morning, sir. Mga ranger man ngay-an ini. Hi, sir. Say hi. Provincial Engineering, sir? Opo. Nandun po sila. Opo. Nandun pa po, naiwan pa po yung iba. Okay. Gawan po ng kalsada niyo. Opo, opo. Hi, sir. Hi. Sir. Mga security. Mga kasundaluhan naton. Hi, sir. Hoy! Adi naman liwat. An tagalayo. Adi an tagalayo. Hi sir. Engineer. Si Engineer Bonbon. Sir. Okay. Mga lods, dinhi la an aton video. Alay na la paki-share. Shout out an aton mga taga-engineering. Provincial Engineering. Provincial Hiring-Hiring. Damo nga salamat.